Sama-sama berdoa. Mudah-mudahan kita dapat yang terbaik. Iya, Bang, benar. Selamat. Iya, Bang. Assalamualaikum. Dari mana, Bang? Dari rumah. Surat apa itu? Panggilan kerja. Jenap diterima di perusahaan Perancis yang waktu itu Jenap lamar, Bang. Selamat kalau gitu. Ya, tapi kayaknya sih Jenap nggak mungkin bisa kerja di sini. Babe samanya udah ke rumah abang ya? Udah, karena itu abang kemari mau ngucapin selamat sama Jenap. Makasih. Duduk, Bang. Nggak usah. Abang nggak lama kok. Nap, ini nggak ada kaitannya dengan rencana perkawinan abang dengan Sarah kan? Nggak ada, Bang. Ini bukan karena abang mau menikah dengan Sarah. Juga bukan karena kamu ingin membahagiakan ibunya Henry. Bukan. Ini benar-benar karena Jenap mencintai Henry, Bang. Bagus. Abang senang dengarnya. Abang cuma khawatir apa yang kamu lakukan ini hanya karena sesuatu yang mendesak kamu, Nap. Maksud abang? Abang mau bicara sama kamu karena abang merasa kamu masih menganggap abang sebagai abang dan saudara. Abang akan merasa salah kalau abang tidak pernah bertanya atau menasihati kamu tentang rencana kamu menikah dengan Henry. Abang senang kalau semua keputusan kamu ini dikarenakan karena kamu ingin dan bahagia. Tapi abang akan merasa bersalah kalau semua keputusan kamu ini karena terpaksa atau melarikan diri dari kekecewaan. Enggak, Bang. Sungguh, semua keputusan dalam menerima lamaran Henry sudah Jenap pikirkan matang-matang, Bang. Dan ini bukan pelarian seperti yang abang pikirkan. Ini juga bukan karena rasa kasihan terhadap permintaan ibunya Henry, Bang. Tapi ini karena Jenap benar-benar mencintai Henry kok, Bang. Bagus. Abang senang dengarnya. Abang lihat Henry orang yang baik. Dia pantas menjadi laki-laki yang kamu cintai, kamu miliki. Iya, Bang. Ya sudah, abang cuma mau ngomong itu aja. Abang pamit. Nanti abang mau datang ke pernikahan Jenap kan, Bang? Insya Allah abang datang. Iya, kasih ya, Bang. Jenap minta maaf kalau Jenap ada salah sama abang. Sama-sama, Nap. Abang juga minta maaf kalau abang punya salah sama Jenap. Kita sama-sama berdoa. Mudah-mudahan kita dapat yang terbaik. Iya, Bang, benar. Selamat. Iya, Bang. Abang senang melihat Jenap bahagia. Jenap juga bahagia kalau abang bahagia, Bang. Iya, udah. Abang pulang dulu. Iya, Bang. Assalamualaikum. Salam. Salam buat Sarah, Bang. Beres dah. Bodoh amat gua agak ngerti. Yang penting 2 juta kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, baru datang loh. Gua tungguin dari pagi baru nongol. Ayah lo. Namanya ente kira aneh nggak ada urusan apa pagi-pagi ke sini. Aneh kan udah janji sama ente sore aneh ke sini, Dra. Ah, gimana? Baik, baik, baik. Duit, oh enggak? Ini isinya full semua. Itu nggak percaya mana ini ada bongkar sekarang. Eh, jangan di sini. Ada rampok lu. Ah, habis kalau nggak percaya, ngomong-ngomong gimana nih? Itu udah dapat izin belum sama ibu tiri ente nih? Masalah ini nih hak untuk metak-metakin kamar. Alah, jangan pakai diomongin ah, urusan begitu. Eh, lu tahu kan? Sekarang gue udah tinggal di sini. Ya, dia nggak ada. Tenang aja. Terus soal tanda tangan perjanjian gimana? Ini, nih, lu lihat. Apa perlu gue jempolin lagi supaya lebih afdol? Emang zaman jahili ya pakai jempol, coba anda lihat dulu. Kenapa di sini? Di sini dong dicap Garuda dong tanda tangannya. Nggak sah kalau begitu. Ini gambarnya bagus, kalau dicoret jadi jelek. Nggak ada urusan. Ente mau fulus nggak? Iya. Tanda tangan lagi di situ. Enggak dicoret aja dikit ah. Terserah. Tuh, ya. Ada curiga jangan buat tanda tangan ente nih. Biarin. Gua duitnya, duit, duit, duit. Sabaran amat. Ngomong-ngomong nih ya. Apaan? Ane sumpah sama ente ya. Ngapa? Kalau sampai ada apa-apa keributan, ane nggak mau tanggung jawab. Tenang aja, urusan begitu gua udah tackle semua. Kalau perlu fulus ane berikut bunganya ente kembaliin. Ambil, gua tanggung jawab urusan begitu lah. Duit keluarin. Apa sih lo? Balas fulus, balas fulus. Urusan duit semua itu Ini jadi 2 juta. Nah, itu dia. Dengerin dulu, ini 2 juta DP untuk Iya. bikin tuh petakan kamar. Iya. 2 juta lagi, nanti setelah udah mau selesai, ane kasih lagi ente. Bisa diatur, bisa, bisa, bisa. Ntar dulu, ada lagi nih, tanda tangan lagi. Apalagi Nih, sih? Gue kasih tanda tangan penerimaan fulus, harus tanda tangan lagi. Kan ini udah ini. Itu lain, itu perjanjian. Sekarang kan ente pegang fulus, barusan tanda tangan lagi. Cepetan, nggak jadi anak bawa pulang lagi nih fulus. Alah, gila urusan apa sih cuma tanda tangan? Tanda tangan lagi. Bang begitunya naik. Lu. Ya. Enggak. Coba ente hitung tuh fulus. Ya. Beda dikit nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Gimana? Cukup? Ya diajakin ngomong lagi ngitung duit. Dah, 2 juta. Sebentar, sini ana kasih tahu ente. Baik. Sini ana pahamin sama ente. Menurut perjanjian kan udah tertulis. Iya. Komisi buat aneh dari 2 juta kan 10%. 10% berapa ya kalau komisi? 2 juta. Nggak paham ente? Belum tahu gua. 200. Nah, komisi ya, perjanjian di sini ada. Buat lu tuh. Iya. Nah, terus yang 20% lagi bunga pertama tiap bulan. Berapa 2 juta kalau 20%? Nggak tahu kan ente? Belum, belum. Homsamia 500. Kok banyak amat lo? Perjanjian udah ada. Sisanya ente pegang. Ini utang ente sama aneh, kan? Iya, beres, beres, Nah. bisa diatur. Cuman Oke. lu banyak banget ini. Nah, itu perjanjian. Bisa diatur, bisa Iya. diatur. Berarti sisanya ini gua ya kan? Ah, Iya. Gitu. Pokoknya gua kantongin ya. Kalau andai kata ada apa-apa, pokoknya urusan ini tanggung jawab gua. Iya nggak? Nah, Mal lagi. Tidur tuh. Lagi karena kebingungan. Ngomong-ngomong, Sidul tahu kan urusan ini? Belum sih. Jadi ente nggak ngomong sama Sidul. Pulsa anda pulangin. Buset, buset. Anda nggak mau tahu. Dah, Anda pulangin. Kagak bisa, lu kan udah ngambil tadi. Udah ngambil Nggak jadi. Selebihnya, Anda nggak jadi pinjemin selebihnya ente. udah ambil tadi. Bagian gua, Waalaikumsalam. Selebihnya udah ambil. Baik itu. Gimana nih? Aneh nggak salah ya. Sumpah nih, wallah, dia yang maksa aneh minta minjemin fulus. Aneh kan namanya Sohir. Aneh tolongin. Gak apa-apa, gue udah tahu kok si Bang Mandra minjem duit sama ente. Hah? Jadi ente tahu dong? Udah Bang Mandra udah ngomong sama gue. Perasaan gue belum pernah ngomong apa-apa sama lo. Pernah. Kemarin waktu abang pulang, abang ngomong kan mau pinjam duit sama si Ali. Kagak. Gue nggak pernah ngomong apa-apa sama lo. Lu pasti lupa. Udah dah, nggak usah dimasalahin soal rumah ini. Nah, terus lu setuju kalau rumah ini gue petakin? Jadi lu mau backing gua? Ya mau, cuman ada cara dan syaratnya. Maksud lu apa? Nah, caranya kita ngomong baik-baik sama Nyak Rodia. Oke, abang nggak usah ngomong sama dia, biar gue yang ngomong sama dia. Nah, ntar ini rumah kita jual, ya kan? Hasilnya kita bagi berdasarkan fatwa waris dari Engkong yang pernah dibikin di notaris dulu. Ingat kan lo? Cuman kalau duit segitu diatur-atur lah, ntar kagak cukup buat modal metakin ini rumah. Oke, buat modal abang, lo pakai bagian gue sama Nyak. Tapi ntar lo bayar. Cuman jatahnya Atun nggak boleh lo ganggu-ganggu. Boleh sih kalau begitu. Masya Allah, idenya Sidul.